10 di october sigur ta un dia sumamente importante pa loke ta trata Departamento di Transporte Publico, paso awe nos ta pone e paso den e direccion pa loke ta trata digitalisacion di DTP. Sigur esaki ta e prome stap, pero ainda falta hopi mas pa traha riba dje pa nos yega na unda nos kier yega cu e departamento akinanan. Awe nos ta drenta den un era nobo, unda digitalisacion lo ta e palabra clave pa realisa e metanan comun pa loke ta trata transporte publico den su totalidad. Riba e plataforma akinanan pa loke ta trata e website nobo di DTP, lo publica regularmente noticianan, informacionnan relevante, pero den futuro tur aanvraag tambe lo bay den un forma digitalisa. Esaki ta e proceso cu nos ta trahando, awe ta e prome stap, manera mi a bisa caba anteriormente, pero nos tin metanan comun unda nos kier yega y sigur esaki tambe ta yuda empodera henter e team di DTP. Esaki ta e launching, esaki ta e comienso. Mi mester bisa, mi ta sumamente orguyoso di henter e team tambe di DTP y sigur tur e stakeholdersnan cu a duna nan contribucion pa nos por yega na transforma e organisacion na e rumbo di era di digitalisacion y asina brinda servicionan mas eficaz, mas eficiente y cu un vision pa crea un sistema di transporte publico moderno y organisa. Constantemente ta bay tin noticianan cu lo bay wordo publica. E clientenan, sea turista, sea politiconan, whoever mester, prensa, e riba nan, e intencion ta pa regularmente, sigur un, dos biaha pa luna, si por, ta pone noticianan cu esaki ta keda educa bijvoorbeeld e bevolking y tambe e usuarionan di transporte publico.